Welcome to Spinney's Nature Reserve at Aberogwen. The native flora of Britain and Ireland are now outnumbered by plants that have been introduced from different parts of the world. These are called non-native species. One such example is Mexican fleabane, or Erigeron carvinskianus. For gardeners, centuries of plant introductions means that we now have this incredible choice of what we can plant in our gardens. Most non-native species are not widespread outside of gardens and do not have noticeable impacts. But some plants spreading from gardens can become invasive species in the wild and have negative impacts on nature. Climate change is likely to exacerbate their impacts as conditions become more favourable for certain species. Often, plants that have the potential to become invasive species in the wild show early signs of invasive character, like prolific spreading in gardens. These can be described as the thugs in our gardens, those plants that are difficult to control. Heddiw, dwi'n cwrdd â Dr Thomas Jones, rheolwr y prosiect sy'n gweithio i Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru, a sydd hefyd yn arwain ar waith ymchwil i fewn i blanhigion a all fod yn ymledol yn y dyfodol. Ef yw'r person perffaith i siarad efo ni am amhrydlwyd y cerrig. Helo Thomas. Helo Iwan. Thomas, dwedwch wrthai, pam da ni yma heddiw? Da ni yma heddiw i edrych ar beth yn unol ydy rhywogaethau efo potensial i fod yn ymledol yn y dyfodol ac i edrych ar un enghraifft penodol. Beth yw rhywogaeth a all fod yn ymledol? Yn syml, rhywogaeth sydd yn dangos ymddygiad ymledol heddiw, ond oherwydd nifer y ffactorau gan gynnwys newid hinsawdd, lasa fod yn rhywogaeth ymledol yn y gwyllt yn dyfodol. Reit. A be allwn ni fel garddwyr wneud i helpu os oes ne planhigion all fod yn ymledol yn gerddi ni? Y pwysais yma ydy ar y gair potensial, a dyna pan da ni'n edrych ar ymddygiad ymledol o fewn gerddi, tydyn nhw ddim yn cael effaith negyddol yn y gwyllt eto, a mae garddwyr yn gallu helpu ni deall yr ymddygiad ymledol hynny o fewn gerddi yn well. A maen nhw'n gallu gwneud hynny trwy platfform o'r enw Plant Alert. Felly beth ydy Plant Alert? Platfform gwyddoniaeth dinesig, Citizen Science, wedi cael ei datblygu gan Brifysgol Coventry a Cymdeithas Botanegol Prydain ac Iwerddon. Yn syml, da ni'n gofyn i garddwyr cofnodi planhigion sydd allan lledaenu normodol o fewn gardd neu'n anodd i reoli ar y platfform Plant Alert. A mae hynny'n galluogi ymchwilwyr fel fi wedyn gwneud ymchwil ychwanegol ar yr ymddygiad ymledol hynny ar y rhestr da ni'n cael trwy Plant Alert. Mae'n platfform rili hawdd i'w defnyddio, does dim angen app, mae am ddim, felly mond mynd ar wefan Plant Alert. A pam felly mae Plant Alert mor bwysig? Mae Plant Alert yn caniatáu ni atal problem ac effeithiau rhywogaethau ymledol rhag ddigwydd, a hynny felly atal effeithiau negyddol ar natur ac y gost o reoli rhain yn y gwyllt. Yw atal nhw cyn iddyn nhw ddod yn broblem yn y dyfodol? Ie. Beth yw'r heriau wrth benderfynu a fydd planhigyn yn dod yn fwy ymledol yn y dyfodol? Y prif her ydy newid hinsawdd. Mae pob un planhigyn am ymateb yn wahanol i hinsawdd y dyfodol, a felly mae hynny'n rhoi sialens i ni deall pa planhigion sydd am bod o dan mantais efo cynhesu byd-eang a newid hinsawdd, a pa planhigion sydd o dan anfantais. Wel, diolch am hynny, Thomas. Mae hynny yn ddiddorol iawn, a mae o'n dangos yn dyri pa mor bwysig ydi o i ni arddwyr sylwi ar y planhigyn yma yn gerddi ni. Mi fydda i yn sicr yn defnyddio Plant Alert yn yng ngarddi. Gwych. Felly, Thomas, da ni yma ar ymyl y warchodfa natur yma yn Spinney's Aberogwen, a dwi'n gallu gweld planhigyn yn trio dod dros y wal o'r ardd drws nesa. Hwn ydy'r amhrydlwyd y cerrig, ia? Ia, yn union, enghraifft da o blanhigyn sydd yn cael ei gyfnodi ar Plant Alert yn aml, felly mae angen chydig bach o waith ymchwil ar hynny. A tydi o ddim yn ffynnu yma ar y wal, mae wedi dianc, ond ddim yn ffynnu efallai achos bod gormod o gysgod, ond da ni'n edrych ar sut o bosib mae'r planhigyn hwn am ymateb i newid hinsawdd a draws Prydain, ac os ydy hynny am ddod o fantais iddo
yn y dyfodol. Reit, felly ar hyn o bryd, dydy o ddim yn broblem. Mae o'n disgyn lawr y wal 'ma, mae'n ychydig bach yn tyfu ar y gwaelod yn fama hefyd, ond ar y funud, dydy o ddim yn broblem mawr. Mae'n dibynnu ar hinsawdd, ond hefyd cnefin. Yn fwy cyffredin ar cnefin oedd hefyd yr arfordir. Os ewch chi i rhannau fwy deheuol y Brydain, mae o'n lot fwy cyffredin ac yma yng Ngogledd Cymru. Ond da ni'n edrych ar sut mae hynny o bosib yn newid oherwydd newid hinsawdd. A dyna lle mae'r gwaith ymchwil yn digwydd. Ie. Dangos pwysigrwydd cadw llygad ar y blanhigion fel hyn. I atal problemau o bosib yn y dyfodol fel rhywogaeth amledol. Dwi'n gweld. We've come to a different location on the outskirts of the city of Bangor to see this wall, which is absolutely covered in erigeron, or in Mexican fleabane. And here we can see on this sunny wall how vigorous this plant grows in good conditions. And we can see as well the differences in colour that Thomas mentioned. The pinks on the flower, the variegation in the colour of the leaf, and the fact that it's just a much healthier, bushier looking plant. It's obviously very happy here. I wonder how many years it will be before this entire wall is covered in this potentially invasive species. Do you have plants in your garden that are growing too well or spreading too much? Gardeners are at the forefront of recognising plants that might become invasive in the future if they escape into wild places like this, simply by observing them in our own gardens. If you notice a plant that is growing too much and is hard to control in your garden, be a citizen scientist and record it on Plant Alert. The link is at the end of the video. The data collected is helping researchers like Thomas in identifying which plants might become a problem in the future and preventing impacts on nature. Help prevent potentially invasive species, use Plant Alert, and let's make a difference together.